también sus primeros 100 días. Cuentan que esto de los 100 días es una vacilada que viene de la época de Napoleón Bonaparte, que se les escapó un día y durante 100 días les provocó dolores de cabeza a todos. Yo sabía que era una idea de Roosevelt, que dijo que en 100 días iba a lograr cambios importantes, y desde ahí se establece un seguimiento, ¿no? De que en los primeros 100 días debe de apuntalar. A ver algo. Puede ser, pero son más famosos los 100 días de es Bonaparte. el tiempo que pasa entre su salida de Elba hasta su llegada, derrota en Waterloo. Así es. Bueno, pues tuvo sus 100 días también ayer el jefe de gobierno actual, Miguel Ángel Mancera, presentó un informe de su administración y dijo no tener confusión entre los valores políticos y las responsabilidades. A ver, como que dijo, no voy a hacer nada por el grupo político que me colocó aquí, sino por los ciudadanos que habitan esta capital. Yo eso quiero entender. Este gobierno quiere dejar huella, agregó, de una izquierda sin dueños. Ahí sí no lo entiendo. Una fuerza política inteligente, propositiva y ordenada en favor de la ciudad. Ya se volvió mucho florilegio también su lenguaje. No, es lo más claro que ha dicho en los últimos días. No hay dueños, quiere decir que no, ni López Obrador ni Marcelo son dueños de la izquierda, es lo que está diciendo. Sí, sí. Es lo más claro que ha dicho. ¿Y luego lo otro? ¿Cuál? ¿De qué? ¿Valores políticos? Sí. Contra responsabilidad. No tener confusión entre valores políticos y responsabilidad de mi trabajo. Yo creo que eso no lo tiene que aclarar. Yo creo que eso es lo esperado de todos los políticos, que en un momento asumen un puesto de elección popular. Entonces no tienes por qué aclararlo. No. Tú llegaste por un partido, creas o no en él. Ahora olvídate del partido y dedícate a cumplir con tus responsabilidades. Pero ese momento en que lo aclara es porque tal vez a su alrededor hay intereses de colocarse y hay demandas y hay cobro por el apoyo que le dieron. Y él dijo, un momento, no voy a dar nada, primero es mi trabajo. Y son intereses muy poderosos. Muy poderosos. Pues yo tengo mis bonitas dudas. No ha podido resolver lo de la universidad. Ese es un punto negro. Y bueno, no es como la inseguridad que tiene Peña Nieto, que es una bola de nieve que no puede detener con las manos. No, pero la universidad se le fue. Se le está yendo. Yes. Además hay otro. Aquella muestra de vandalismo Primero. en la toma de posesión de Enrique Peña Nieto. Pero tiene otro punto negro. ¿Cuál es? ¿Tepito? ¿El grupo de autodefensa de Tepito? No, porque ese fácil y a los demás no le corresponde a él. ¿El delegado? Al procurador del DF. No, hay otro punto. ¿Su delegado de Coyoacán? Sí, el asunto de Coyoacán. Si él está insistiendo en que no habrá corrupción, en que su gobierno no dará pábulo a que la corrupción impere, ¿qué espera en Coyoacán para aclarar las cosas como están? Esos 3 puntos nos lo debe como responsable y jefe de gobierno. Yo te apuesto lo que quieras, hoy a los 100 días de su gobierno, que dentro de otros 100 días Mauricio Toledo va a seguir en su puesto. La Universidad de la Ciudad de México va a seguir en conflictos y no vamos a saber nada de los responsables de las tropelías. ¿Y por qué dudas de Miguel Ángel? Porque el que llega y no pone orden en la casa desde el primer día, ya no lo puso nunca. Bueno, espérate, hay que tenerles paciencia. ¿Más? ¿Cómo? Pues sí, porque, como dice Manelik, Enrique Peña Nieto tiene una bola que viene rodando cuesta abajo, que no puede detener él solo. Sí puede. Si quiere, puede.
Entonces, ¿para qué tienes la fuerza del gobierno en tus manos? Hay unas facultades de veras notables en la ley de administración pública, que no se usan nunca. Sí. Bueno, pues ahí estaba Miguel Ángel Mancera, presentaron su mensaje político. La leyó muy a la carrera, como si tuviera algo pendiente en el Auditorio Nacional. Vamos a esperar a ver si lo manejan los delegados, si lo manejan los líderes de esas fuerzas ocultas que aparecen precisamente cuando los conflictos se dan, los líderes de vendedores ambulantes, que tienen una fuerza tremenda, aunque no se aprecia. Ahora, ¿qué tan lejos o cerca está Miguel Ángel Mancera de la izquierda? Además, ¿de cuál izquierda? Es que aquí hay como cinco izquierdas. Como la diosa esa que tiene muchos brazos, ¿cómo se llama? Dale. Ajá. Pero nada más izquierdos. En la India. Pues vamos a ver cómo le va, porque ahorita pues todavía no hay muchos elementos para hacer un juicio completo. Yo creo que sí, él ha frivolizado su papel. ¿Qué tiene que andar luciéndose en bicicleta, jugando fútbol, diciéndose el soltero más codiciado? Poniéndose los guantes. Sí, se ha pasado un poco de Del exposición ridícula, que no es su cargo, mientras debería de presentarse en la universidad o en lugares importantes, no anda ahí jugando fútbol.